Club Junta, building better Africa. Tikulandireni Amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi tsiku lachiwiri pa 21 October 2025. Pastor Shumba ndilo dzina langa, alole alole, akane akane. Ndikukhulupirira kuti amene mwadzuka mwamuthokoza Chauta kuti zikomo kwambiri, tsiku la lero ndalionanso. Koma ngati simunatero, please taziyesetsani kusunga chimenechi. Weapon yanu, protector yanu yotetezera moyo wanu ndi pemphero ndi pembedzero basi. Kaya munapita kwa msing'anga, kaya mumakhulupirira dzichani, koma first and foremost, prayer is a key to success. So please, kumayika pemphero patsogolo mu china chilichonse, mudzaona kukondweredwa inu ndi Mulungu, chifukwa mwini moyo wanuwo ndi Yehova Mulungu wamakamu akumwamba. Lero ndati ndibwerenso nditakhala pa break mwina kwa masiku 2, ndikupatseni nkhani zofunikira. Ndikudziwa ambiri mwandivutitsa kundiloya ku inbox, mwina sinimakuyankhani. Munthu une ndili munthu wama busy ana, pamutha kumandimvetsa kuti sindikutusatusa ma VN, komabe ndinanena kuti pamene ndipeze mpata ndizikupatsirani ma VN. Nkhani yoyamba, ndikufuna ndithokoze koyamba mwezi uno wa October zimene waonesa Professor Arthur Peter Mutharika. Malawi nonse ndinu mboni, ngati mtsogoleri wa dziko lino wa namba 7 atakhalaponso mtsogoleri pa namba 5, zimene wapanga Professor kwa nthawi yoyamba, Amalawi mundivomereza, sizinachitikepo mu mbiri yathu ya dziko la Malawi. Kusankha nduna 3 nkuyamba kuyendetsa boma, nkumoneka kuti china chilichonse chikuchitika mbomamo, china chilichonse chikutheka, koposa kukhala ni nduna 40 koma zinthu mdzikomo nkumakanikabe. Pangotha masiku ochepa kuyambira lero mene ndikufotokozamo, mwina 3 days, 4 days, pamenenso wachita appoint nduna zina 2 zimene lero zikuyenera kulumbiritsidwa mu mzinda wa Blantyre. Koma china chilichonse chili intact, palibe semene anganene kuti ya zinthu sizikuyenda, nduna palibe, zinthu sizikuyenda. Ayi, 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 ayi. Amene muli ndi masomphenya oona amene dziko limayendera, limayendetsedwera, ndinu mboni ndipo mukhoza kuyamikira. Ndinakhala ndi chidwi dzulo kumvetsera VN ya bwana Sonda, Ken Sonda. Ken Sonda pena pake ineyo ndimamuyamikira pena pake, chifukwa speech yake imene amayankhula amaonesa confidence akamayankhula ma speech ake kapena ma VN ake. And VN imene watulusa dzana, ngati si dzuloli, titete choncho, ndi VN yopasa chidwi kwambiri kuimvetsera. Amanena kuti Amalawi amamufunsa kwambiri ku inbox kwake, kodi simuchitapo comment pa zimene wayankhula Professor Arthur Peter Mutharika kumulako wa Lomwe? Ndi amanena ati ayi, ine sindikuchita comment chifukwa ngati nzachipani tili ndi publicity secretary amene amayankhulira chipanicho, mayikabwira, not ineyo. Komano chifukwa cha force imene anthu amampatsa Ken Sonda, atananena kuti okay, ndiyankhula ngati Ken Sonda osati ngati wachipani, ndiye ndiyankhula. Ndi anayankhula mu Sonda kunena kuti ever since ineyo ndakhala ndikumapita ku Mulakho, koma Mulakho wa dzulo ndi speech imene wayankhula Professor dzulo, ineyo ndikumpasa 100%. Kusonyeza kuti ngakhale iyeyo amakonda kudzudzula zinthu zina zosakenera kudzudzula, koma pa zimene waonesa, wayankhula Professor dzana ngati president komanso ngati matron, kamati patron ka matron, I don't know, wa bungwe la Mulhako wa Alomwe, I think patron, wayankhula zinthu zogwira mtima, zinthu zopasa chidwi, zinthu zomanga dziko lathu ngati mtsogoleri, zinthu zimene zinasowekera pa moyo wa munthu ina aliyense mdziko muno zinakhazikika tsopano mumtima mwake. Mwina chimene analakwisapo Msonda ndi mbali imodzi yochita compare Professor Arthur Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera. Ineyo sindimaonapo chifukwa choti akanachitirapo compare, amene akanafanizira ndi china chilichonse chimene Lazarus Chakwera wachita mdziko muno. 5 years imene wayendetsa dziko lino, palibe chimene tinganene kuti Chakwera anachitapo, ngakhale tsiku limodzi, ngakhale 3 hours yokha kumtundu wa Malawi, palibe. Mmene amayendetsera dziko Chakwera nchimozimozi ntchito za Satana njerekezi, chifukwa Satana njerekezi ntchito zake ndi zitatu: kuba, kupha, kuwononga. Nzimene samapanga Chakwera mdziko muno: kuba, kupha ndi kuwononga. There is no way munthu wabwinobwino wa nzeru zake akamuyamikire munthu woteroyo, palibe. Ndawapangapo not kapena blame Ansonda pokhapo ponena kuti mfundo zimene akupanga Professor panopa ndi zimene samapanganso Chakwera. Ah, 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 ah. Zimene zozo ndiye sitichitirapo comment mwabwinobwino. Ah, ifeyo ngati achikulire, ife ni madala madala, sitingapange comment zinthu zopepera ngati zimenezo. Koma zimene mwayankhula za nzeru, zimene zonati Professor Arthur Peter Mutharika akuyendetsa dziko mwachikondi, mwamtendere, mofunika. Muone Malawi pano ali chete, simumvanso kwina kulikonse anthu akung'ung'uza, palibe. Mwina pang'ono pokha omwewa analinso ene athu amene sakumvesa kuti anatuluka mbomawa ndi amene akung'ung'uza zinthu zimene analengeza Professor nthawi ya manifesto yake kuti adzapanga chakuti, apanga chakuti. Amafuna pamene wangolumbira tsiku lomwelo ayambe kupanga. Sizimakhala choncho kuyendesa dziko. Chodabwisa kwambiri zimene ndaziona ku Mulhako chaka chino ndi unyinji wa anthu umene unatuluka, zimene ever since sizinachitikepo. Parking nkudzadza, anthu kuyamba kupaka, kumachita parking mphepete mwa msewu, kenako kumachita kumafuna mabwalo amene tingapeze bwalo kuyambira pachonde parking mpaka kukafika kuchitakale, zimene sizinachitikepo mbiri yonse ya Mulhako wa Lomwe dziko la Malawi. Tikabwera uku kuti kuchokera nomba ya Luchenza parking mpaka kuwoloka mtsinje wa Kiziti Luwo mpaka ku Luchenza parking ya magalimoto, ever since sizinachitikepo. Izi zikungonesa kuti Amalawi anali okhumudwa, Amalawi anali mu kapolo wa zaoneni, Amalawi anali opsinjika mdziko muno. Koma kuwina kwa chisankho kwa Professor Arthur Peter Mutharika, Amalawi akhala ngati kuti achokano ku Igupto akafika dziko la Kenani, akudya, kumwa, kuyenda dziko loyenda mkaka ndi uchi ngati madzi. Ngakhale mavuto alipo, koma mtendere wa mumtima Amalawi ali nawo tsopano. Tithokozenso kuti aprofesa amaganizira kwambiri kuti dziko langa litani ngati lingakhale limene lililimo. Koma anafotokoza bwino kunena kuti musadandaule Amalawi, chakudya ndikupatsani. That's the first thing mtsogoleri aziyang'ana ma areas ofunikira. Chakudya ndikupatsani, feterezanso mulandira, komanso nditsitsa mtengo. Kuphatikizapo nkhani imene inamanga nthenje kwambiri, imene inasangalatsa Amalawi kwambiri, not only kumulakho kokha koma ngakhale dziko lonse la Malawi, amene amaonera pa kanema, amene amamvera pa radio, ni nkhani ya school fees, ana aku primary komanso ana aku secondary school, kuti kuyambira pa 1 January 2026 sikukhalanso kulipira ma school fees, zinthu zimene zimapsinja kwambiri makolo mdziko lino. Kotero kuti no, Amalawi, tiye tiyembekeze zinthu zabwino zikuchitika. Ineyo m'malo mwa Amalawi ochuluka ndifuna ndithokoze mapaderadera kwa President athu kuti zimene mwayamba, zimene mwachita, zimene mwaonetsa ndi zimenenso Amalawi amayembekezera ngati dziko lawo. Palibe bambo amene amasamalira ana ake mwankhanza ana nkumamukonda, nzosatheka. Mwana aliyense amayembekezera kulandira chikondi kwa kholo lake, ndipo kholo lake limayembekezera kumva zabwino kuchokera kwa ana ake. Tikayerekeza ndi mmene timaleredwera m'mbuyomu ndi abambo aja apita aja, tinali pa nkhanza, kumachita futi kuti abambo akumangako nkuno, atakhala abambo okubereka unake, abambo anandiberekadi awa. Nkhanza zinalipo, tisaname, kuzunza kunalipo, kusaganizira bambo ana ake kunalipo. Koma Professor Arthur Peter Mutharika ndi mulera khungwa. Tinenepo pang'ono za nkhani ya kasankhidwe ka nduna kamene ndinayamba koyambirira kufotokoza, onena kuti izizi zikuonetsa kuti ali ndi chidwi chachikulu kwambiri chofuna kuti dziko la Malawi lisinthe mukanthawi kochepa, ndipo zinthu zisinthadi kwambiri. Chuma cha dziko chikhazikika, ngakhalenso nyengo itha kusintha, mvula ikhoza kubwera bwino, ngakhale kuti mvula samabweretsa ndi munthu, koma Mulungu pena amaonetsanso naye chimwemwe chake chimene anthu ali nacho kuwapatsa zabwino. Komanso kuganizira kuti kodi dziko lino litakhala mmene lilimo mu zaka zina 5 lingakhale motani? Choncho ali ndi mapulani ofuna kusintha zinthu mukanthawi kochepa. Wina wake amanditsimikizira dzulo, ndinamutenga pa galimoto yanga, sindikumudziwa, nali madzulo, koma anandiwuza no akutsika galimoto nena kuti ine ndine doctor, ndimagwira ntchito pa Queens. Zimene afotokoza a President zokhuza school fees zagwedeza chipatala chonse cha Queens, ndipo anthu akunena kuti ngati zizipitirire, DPP sizatulukanso mboma. Amene ogwira ntchito za boma, sindikumudziwa, si m'bale wanga, sindamuoneponso. Ndipo sikokhako ku Queensiko, ambiri akhala akundiyimbira mafoni dzulo lonseli, ena kuyambira dzana lomwelo: "Pastor Shumba, mwagwira ntchito, zimene tinkafuna zimenezi, mutiuzire, mutiyankhulire vn, mutithokozere kwa President kuti zimene apanga ife atiwombola, tisungako ndalama mu zaka 5 zimene zikubwerazi, mwina nafenso tioneka ngati anthu chifukwa ndalama zimathera ku school fees." Bwana President, ine ndine ndani kuti ndisatumize uthenga kwa inu kuti mumvetsere kumene Amalawi ochuluka akukuthokozani zimene mukupanga? Keep it up, pitirizani. Ndipo ndipemphe kwa Mulungu ona, Mulungu ona mtima, Mulungu wachikondi, Mulungu wakumva, akusungeni ndi moyo. Ngati Msonda wanena dzulo nena kuti silimayembekeza kuti aprofesa amaganiza choncho, sinza kuti ubongo wawo udakali fresh. Msondatu uja ankanena kuti professor sangachite chilichonse, sakuganiza ngati munthu, mutu wake sizikuyenda, yemweyo wayankhula dzulo nena kuti mubongo wake mukuganiza ndipo muli fresh ya maganizidwe. Ineyo ndikumamuona Mulungu ali kumbali ya Malawi. Amalawi, tisapange mistake ya daladala. Komanso tithokoze kuti tinakupemphani ndithu Amalawi kunena kuti tisapange mistake, ndipo simunapangedi mistake. Ambuye akudalitseni. Ndikafuna ndikalemekeze Mulungu muchina chilichonse chimene chachitika pa 16 September kufika date ya lero. Atate akumwamba, mpatseni moyo wautali Professor Arthur Peter Mutharika ndi nduna zake zimene wazisankha, zimene akuzisankhabe kuti zigwire ntchito mokomera Amalawi, zisapange zozisangalatsa zokha, awononga, atipatsa muliri. Pempho langa ndi limene: mugwire ntchito momuthandiza mtsogoleri wathu, mugwire ntchito mokonda dziko lanu ngati Malawi, kuti mbiri yathu, mbiri yanu ku Malawi ipite maiko ena, anthu akhale ndi chidwi chomafuna kubwera ku Malawi kudzaona, ndipo kuti president wathu mbiri yake ikafike maiko akunja ngati mene zinkachitikira nthawi ya mfumu Solomo. Mafumu ena nkubati, "Tiye tipite tikafunse nzeru kwa mfumu imeneyi, watchukatu, kodi akuyendesa bwanji dziko lake?" Zimene ife tikufuna. Mulungu adalitse Malawi, kutetezanso Malawi, komanso kupereka chilimbikiso ku dziko la Malawi. Tipereke, tipemphe kwa Mulungu kuti Malawi ampatse kukhazikika mu moyo wopembedza, kumutumikira Mulungu komanso kumuopa Mulungu, ndi kuti atichotsere nthenda zimene zangobuka pa dziko lapansi. Tikumva shuga, tikumva kuti kaya gasi wagundikatu gasi, tikumva matenda onse ambirimbiri ena kuti inonso ungamvetse. Mulungu atiyimitsire zimenezi, atichotsere zimenezi, tikhazikike. Mdziko muno muli matenda kuti umvetsere anthu akumayimba foni, iyi kuno zizi, iyi kuno izi, kuti ayi, koma ino zikukhala bwanji? Nkale nkale kunalibe nkhani sichinayi. Mulungu akakwiya nalo dziko amalipasa miliri yosiyanasiyana. Mundikhulupirira Malawi kuti zimene ndikunena apazi zisiyika, ndipo mudabwa kuti zatheka bwanji. Anthu ambiri adwala matenda osadziwika bwino. Ife nkale nkale tikamva gasi timaona ngati ni mabotolo aja amagulisa zina amaphikira. Tsatsani Koma pano malonda gasi anu akuyenda pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Club Junta with 40K subscribers. Komanso Umata Daily with 10K plus. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka susimuli pave musamango kalama.